Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj dab neeg rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg muaj npe tias Tub Ntsuag Hlwb Ntses. Thaum ub muaj ib tug txiv huab tais, nws kav ib lub nroog. Ces txiv huab tais nws kav lub nroog yeej vim nws txiv thaum ub yeej ua txiv huab tais, ces nws los nyob nws txiv qhov chaw los ua txiv huab tais kav lub nroog ntawd. Nyob muaj ib hnub ces nws txawm hnov ib tug tub ceev xwm tau hais noog ib tug tub raug txim hais tias, Koj yog dag xwb puas yog? Thaum txiv huab tais hnov kiag lo lus hais tias yog dag ntawd yog dab tsi, ces txiv huab tais kuj xav paub lo lus hais tias dag yog dab tsi. Ces muaj ib hnub txiv huab tais txawm hais rau cov tub mab tub qhe thiab cov niam txiv pej xeem uas nyob lub nroog txiv huab tais kav ntawd tuaj thiab txawm noog lawv hais tias, Tag nrho nej cov nyob ntawm no, leej twg paub dag? Es lo lus hais tias dag yog dab tsi? Thaum noog kiag li ntawd tag xwb ces cov tub mab tub qhe nyias sib ntsia nyias zawm zaws, ho cov niam txiv pej xeem los sib ntsia zawm zaws xwb, rau qhov ntshai tsam txiv huab tais ho muab rau txim, ces yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm teb tau li, tsuas yog sib ntsia ntsuag qees lawm xwb. Ces txiv huab tais txawm txib cov tub mab tub qhe hais tias kom lawv mus nrhiav cov tib neeg nyob rau hauv lub nroog txiv huab tais kav ntawd tuaj seb leej twg yog tus uas txawj dag, seb yog lo lus hais tias dag yog dab tsi. Thaum lawv hais li ntawd tag nrho xwb ces cov tub mab tub qhe lawv txawm mus yos nrhiav thiab mus yos noog. Ces thaum tub ntsuag hnov dheev hais li ntawd tag, ces tub ntsuag zoo siab thiab tub ntsuag tsis ntshai tuag li. Ces tub ntsuag txawm tuaj mus rau tom txiv huab tais lub vaj loog uas txiv huab tais nyob. Thaum tub ntsuag tuaj mus txog tom txiv huab tais lub vaj loog, ces txiv huab tais txawm hais tub mab tub qhe thiab cov niam txiv pej xeem lawv coob coob tuaj nrog mloog ua pov thawj. Thaum sawv lawv tuaj tag, ces nrho lawm, ces tub ntsuag txawm hais rau lawv hais tias, Yog li no, nej yuav tau mloog kom zoo zoo, kuv yuav tau hais lo lus hais tias dag rau nej, txhua leej txhua tug yuav tau cuab pob ntseg. Thaum tub ntsuag hais li ntawd tag nrho xwb ces tub ntsuag txawm teb hais tias, Thaum ub kuv txiv, nws yog ib tug neeg txhom ntxhw keej thiab txhom tau ntxhw coob heev. Rau qhov kuv txiv txhom ntxhw mas kuv txiv muab cov xyoob coj los phua hiab ua daim nruab, ces muab zia coj los mus leem rau. Thaum muab leem tag ces coj mus tso rau ntawm ntxhw txoj kab ntxhw mus mus. Ces thaum ntxhw los tsuj laib ces ntxhw cia li khov thiab ruaj nrees rau ntawd. Ces kuv txiv cia li mus txhom coj los muag lawm xwb. Thaum tub ntsuag hais li ntawd tag nrho xwb ces txiv huab tais txawm noog thiab cov niag niam txiv pej xeem thiab tub mab tub qhe txhua leej txhua tug hais tias, Tub ntsuag dag los yog hais tiag? Thaum ntawd tub mab tub qhe niam txiv pej xeem txhua leej txhua tug txawm teb txiv huab tais hais tias, Tub ntsuag hais dag, tsis yog hais tiag. Thaum teb li ntawd tag nrho xwb ces txiv huab tais txawm muaj lus zoo siab heev rau qhov hnov lo lus dag. Ces txiv huab tais txawm txib tub mab tub qhe kom mus muab nyiaj muab kub ntau npaum li ntau rau tub ntsuag xwb. Ces ua rau tub mab tub qhe lawv tsis txaus siab thiab lawv chim heev rau tub ntsuag. Ces lawv txawm txhua leej txhua tus, lawv txawm sib tham thiab lawv tseem mus nyob ua ib pab ib pawg rau ib qho, rau cov pej xeem tuaj nyob ua ke sawv daws sib tham. Ces lawv txawm hais tias lwm lub sij hawm los yog lwm zaus es yog tub ntsuag txeem rov qab tuaj dag rau txiv huab tais, ces peb txhua leej txhua tug yuav tau teb thiab yuav tau hais tias tsis yog dag. Thaum lawv pom zoo tag nrho li ntawd, ces lawv tau nyias mus nyias tag nrho. Nyob ib hnub tom qab rov qab txog lub sij hawm uas txiv huab tais tau teem tseg rau tub ntsuag, ces tub ntsuag rov qab tuaj txog ntawm txiv huab tais lub vaj loog, txiv huab tais qhov chaw uas txiv huab tais nyob. Thaum tub ntsuag tuaj txog ces txiv huab tais txawm caw niam txiv pej xeem thiab tub mab tub qhe rov qab tuaj nyob mloog tub ntsuag dag. Sawv daws tuaj nyob ua pov thawj mloog. Ces thaum hais li ntawd, thaum hais tub mab tub qhe tuaj tag nrho xwb ces txiv huab tais txawm noog tub ntsuag hais tias, yog li ntawd koj txiv txhom laib cov ntxhw coob coob es koj txiv ho muab coj mus muag rau qhov twg los yog coj mus tso rau qhov twg lawm? Thaum hais li ntawd tag nrho rau tub ntsuag, ces tub ntsuag txawm teb txiv huab tais hais tias, kuv txiv txhom laib cov ntxhw coob coob, kuv txiv nqa coj tuaj muag rau koj txiv. Tab sis mas koj txiv los tuag lawm, kuv txiv los kuj tuag lawm thiab. Ces kuv kuj tsis pom qab yuav mus nqa nyiaj ntawm leej twg. Thaum txiv huab tais hnov dheev lo lus ntawd tag nrho, ces txiv huab tais txawm noog tub mab tub qhe thiab cov tib neeg coob coob hauv lub zos nroog txiv huab tais kav ntawd hais tias, tub ntsuag hais dag los hais tiag? Ces cov tub mab tub qhe thiab cov niam txiv pej xeem hauv lub zos lub nroog txiv huab tais kav ntawd txawm teb ua tib lub suab hais tias, yog, txiv huab tais, tub ntsuag hais tiag, tsis yog tub ntsuag dag. Thaum txiv huab tais hnov dheev lo lus ntawd ces txiv huab tais xav hais tias, ub, yog zoo li no ces yeej vim yog yus txiv tuag es tsis tau them nyiaj tub ntsuag thiaj txom nyem cuag no. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj tau txib tub mab tub qhe hais tias, yog li ntawd nej mus tau mus suav cov ntxhw tag nrho tom lub vaj loog, seb muaj cov loj cov me tag nrho seb pes tsawg tus, es nej yuav tau coj los muab xam rau cov nyiaj seb raug nyiaj raug kub npaum li cas, ces muab coj los them rau tub ntsuag kom tag. Cov nuj cov nqi uas thaum kuv txiv tseem tshuav nuj tshuav nqi rau ntawm tub ntsuag. Thaum hais li ntawd tag nrho xwb, ces ua rau cov tub mab tub qhe cov niam txiv pej xeem tsis txaus siab rau tub ntsuag thiab haj yam chim tshaj qhov qub lawm. Ces cov tub mab tub qhe txawm los teb rau txiv huab tais hais tias, es yog li ntawd peb ho hais tias tsis yog tub ntsuag dag ne, es koj ho yuav ua cas? Ho yog peb ho hais tias yog tub ntsuag dag ne, es koj ho hais cas thiab? Thaum ntawd txiv huab tais chim heev, ceev heev rau cov tub mab tub qhe uas tau hais lo lus ntawd, ces txiv huab tais thiaj li sawv tsees thiab nthe taw qhawv tias, txeem yog, tub ntsuag tsis tau dag lauj, thiaj kom nej mus suav thiab coj los them tej nuj tej nqi. Thaum txiv huab tais hais kiag lo lus ntawd tag nrho xwb, ua rau cov tub mab tub qhe ces ib ce laim dais ces tsho mas tshee mos nyoos lawm xwb. Cov niam txiv pej xeem ces sib ntsia ntsuab qees tshee li tshee xwb, ntshai tsam txiv huab tais muab rau txim los yog txiv huab tais muab tua pov tseg. Ces lawv maj mam sawv thiab lawv mus suav cov ntxhw tag nrho, lawv coj los mus xam rau cov nyiaj. Thaum xam rau cov nyiaj ces tau nyiaj thiab kub ntau li ntau. Ces lawv coj los mus rau tub ntsuag. Ces thaum lawv muab rau tub ntsuag ces tub ntsuag tau nyiaj thiab tau kub ntau li ntau. Tub ntsuag thiaj tau nqa coj los mus tsim kho tub ntsuag lub neej thiab tub ntsuag lub vaj lub tsev ua ib lub vaj loog loj tshaj plaws. Thaum tub ntsuag coj los mus tsim vaj kho tsev ua vaj loog tag lawm, es cov seem noj seem haus ces tub ntsuag coj los mus pub rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas txom txom nyem ib leeg ib qho me ntsis. Ho tub ntsuag ces cia li muaj txiag nplua nuj nyob rau lub zos los yog rau thaj tsam ntawd. Tub ntsuag yog ib tug tib neeg nplua nuj tshaj plaws nyob rau lub nroog ntawd lawm. Yog li no tub ntsuag thiaj li tau nplua nuj los txog niaj hnub tam sim no.